Lah putuih cek ang dak? Eh, jan itulah tanyo-tanyo, pagi ko lah lah. Nyak dah lah kanai mareh di rumah, itulah batanyo. Bacewek dah nampak tu. Dah nampak nang cewek dah tu dah tanyo. Tapi ko lah putuih. Tu tanyo tu lah putuih, lah putuih, bacewek urang ndak, batanyo lah putuih ndak. Ma diarahan kapalo ni lai kah? Siko lo dak kamai ka diarahan lai kah? Siko salah lai. Diarahan. Ndak bapitih. Kana cek dak? Ha. Bawa Honda tu payah ya, eh? Ni murah ya. Bawa Honda tu murah ya tu. Lah. Ambiak kunci. Ya. Iduik kontak. Kan iduik yang beko dah. Ya. Ditakan starter, pek paiduik, eh. Lah, kan iduik yang beko dah. Ya. Ah, dipilin gas lambek-lambek. Ya. Dibawa. Ndak digas gadang dah, digas lambek-lambek dibawa. Lambek-lambek san. Bawa sepeda kan pandai, kan pandai manyeimbang badan. Waktu kacik lai pandai den sering. Kini lai sudah lai pandai den. Pandai den. Ah, lain lah, lain bisa nah, masih bisa, masih aman bawa Honda. Berarti ba tadi kunci. Ambiak kunci. Ya. Isian dalam kontak Honda. Ya. Lah. Tu iduik. Iduik. Takan starter nyo. Nyo ado starter di sinan nah. Ya, ya, tampek digas tu mah. Ya. Warna kuniang warna nah kalau metik Honda, eh. Digas, digas lambek-lambek. Jalan lah nak? Jalan lah. Itu se. Model itu se ni, aduh, payah bana lah mambawa Honda tu dah. Jadi kok payah lah mah nyo, dek tombol banyak nampak nyo. Katiko ado lawan di muko, ya, sadang awak, sadang laju, sadang bergerak Honda tu. Ya. Picik rem. Ah, itu. Ndak tarompa deseng ka jalan nyo. Ya. Lah, nyo ado rem nyo di sinan. Tu fungsi rem. Yang di muko tu kan? Yang di muko. Ya. Sabalah kanan rem muko, ya, sabalah kiri rem lakang. Ah, iya, iya. Tu nan paralu nah diingek nah. Iyalah, kan? Sabalah kanan rem muko, ya, sabalah kiri rem lakang. Ya. Tu harus diingek bana tu nah, itu angok awak dalam mambawa Honda nah. Ya. Buliah kancang tapi ingek rem. Iya, iya, iya. Lah. Jadi murah ya, nak? Murah ya tu. Samo ya kereta, kereta kan sinan rem. Kereta beda nah, kereta kan banyak ndak barem urang deh. Iya. Ado ka lakang se main lah. Oh, iya. Jo tarompa. Ya. Iyo, tu rem tarompa namo nah. Iya. Kok ndak rem ka aspal. Iya. Gosong kaki. Itu. Lai murah, nak. Iya. Murah, langsung ya. Kunci, iduik. Es, Dok, bali es lah, Dok. Es, Dok. Bali es lah. Lai ado tiang. Hah? Ndak. Ndak, ndak ado tiang. Tu ha guno bari-ari es, es, Dok, es, Dok, es, Dok, bapitih indak, pengangguran awak siko baduo nyo, jan gadang lah salero lai. Kok pengangguran ko. Cek den ko ado ang pitih. Cek den ko lai ado ang pitih, cek den ko lai ado ang. Tu den mintak pitih ka mak den tadi pagi tu, nyo marai-marai den. Pimpin lai. Pimpin lah. Pimpin. Yo. Ha. Ma sewa. Biaso lah ado buyuang kambuik je ko. Pai ka sawah mojek tu. Simun cakiak. Kalau tak, apo, tembakau nyo mojek je biasonyo. Ko ndak ado, sari kini tak ado sewa. Kok 2000, 2000 ke lah. Dek gara-gara tasingguang batang mah. Ha, tu ndak mau mojek juo lah. Maha bana agiah ang tu, maha bana agiah ang tu. Raso nak nami uncuang dah. Eh, ndak ka manggarik sewa agak ciek surang ko. Oh, makan pagi lun ado ko. Ha. Tibo pagi mah. Tibo pagi mah nah. Eh. Lah nak sabulan lah kamari. Hari ore mari ah. Dah, aduh. Lalok lai mah kodok je, ndak lah. Ndak lah, rumah awak lalok. Rumah awak lalok. Pulang nongkrong ni. Pulang nongkrong. Kadai si Un. Iyolah karajo, eh. Bau-bau lah karajo, cek kecek urang lah karajo. Tu baciriak muncuang awak namo nan mancameh awak tu, bah. Jaleh kami ko pensi pengangguran je kini lu. Kecek lah ado karajo nyak nyin, nyak nyin pos lu. Yo, biaso lah duduak kamari lah tiap hari. Ko dah lah sabulan dak ado kamari. Berarti lah bakarajo tu mah. Mangecek lah muncuang awak tu kah. Bali aia lah. Yo. Liwat lah. Bali aia lah, kariang rakuah di siko amih, duduak siko yo. Angok lalok di oto-otoan siko lah ka di iduik-iduik. Baru tibo bali aia se sakali. Ha, yo, kalua lah lai. Maloncek, Pak. Maloncek, Pak. Ah, ni kiro loncek-loncek, ndak ado pitih, tapi lalu karajo lah, Mak. Iyo, tapi kami pengangguran. Kok mah pilih mojek, sayo karajo, Mak. Duh. Yo, mojek ko alun pacah talua lo, kok jak pagi alun ado pacah talua, alun ado urang namo naiak. Ado pacah talua, Mak, baduo bakayuak ateh pinggang, Mak, laki-laki tadi, Mak. Nampak di den tadi. Bah, alah, baleh lah, iyo. Ah, bia den bali ah. Bia den bali ah. Pitih ndak ado. Tu pitih den pakai lek. Iyo, pakai tu. Bia den bali, bia den bali. Bia den bali. Siapa yo? Bia den bali. Yo, Rio tu pai yo. Buliah gulo cacak tigo. Nah. Yo. Apolah teh gelas doh, ciek den teh gelas. Teh gelas ah, kan? Ndak poka minum. Ah, jan poka-poka lo pagi juo ko, ko mamojek ko mah. Ko jatuah anak urang tu. Tahu lah diuntuang saketek gabah. Pengangguran pitih ndak ado siko, nak poka lah minum dah. Poka panjang kan? Iyo, biaso nongkrong-nongkrong urang pi poka. Nan mangecek lah nongkrong-nongkrong poka. Kok ndak ko? Baiklah. Iko ah ka sadang kah? Ya, nan dapek dia lah, nan dapek lah baliak. Teh gelas. Kalau makan sampai hari tak makan. Teh gelas. Teh gelas ciek tu piak cancang tigo. Iya, teh gelas minum. Nak tuak lah, tuak ampek sangah. Jan nak mabuk lah pagi ko lah, jan nak mabuk lah pagi ko lah. Barangkek se lah, lah. Ah, nak Tahu lah diuntuang saketek kah. Teh gelas minum. Betul minum san. Iya. Sadagik oyong. Bali kacang karton sabungkuih. Nah. Borobudur jan lupo. Kerupuk tunjuak lah, gulo-gulo pelimin. Oh, lupo lah, wah. Banyak lah kandak mah, pitih 6.000 bagi kandak banyak lah. Ni, jan dibali sado. Ah, asa ngini ka dibali kah? Teh gelas. Tu? Ah. Piak cancang, Borobudur. Ya, gulo-gulo cacak, gulo-gulo pelimin, kerupuk tunjuak. Ha. Kandak banyak kandak kami. Iyo. Jadi ka cukuik pitih 6.000 kah? Eh, jan bali sado, iko 50, ko 25 rupiah. Ko tigo suku. Atur salah. Pesa lah lanjut kena. Banyak lah kandak tu. Wah, caru apo yo? Eh, rami sewa mak ni. Ha? Lai. Ha? Sajak wah, sewa rami hari-hari dah. Cuma nan kini ko agak malang nasib ni. Tak ado lun pacah talua. Baa kok ndak ado pacah talua? Kan ado urang. Dia mandi wajib tadi tu. Mandi wajib awak tu sabalum pai maojek tu mandi wajib. Itu sajak jam pukul 6 sampai pukul 7, limo kali dia mandi tadi. Limo kali dia mandi. Ndak ka tagak dek mandi bagai ojek, ndak ado hubungannyo mandi jo ojek, ndak ado hubungannyo. Tu mangkonyo. Kama ko lah nyo aran, jaleh kadai di sabalah nyo nah, kam nyo marah. Kan teh yo ongok. Ha. Udah lah, Liak. Yuk, ndak. Saha palupo yo, saha palupo, eh. Ah, bangkik lu panganalan nak batanyo, Dok. Ha. Sajak bilo lo si Rio pandai bola? Sabanta ko den duduak, ya, di apo tadi, ya, nongkrong tadi nyo nak baraja bola, den ajai teori, caro teori. Teori sen baru? Teori sen, eh. Den patang teori sen den baraja bola patang, eh. Iyo limo abih Honda di den. Deh, lo ndak ka cayia lo Honda den ko. Eh, ndak, eh. Aman den padek teori den ajai di. Iyo lah lai, wah. Ha, padek teori den ajai. Lo ado lunas. Ha. Sakik kiri. Honda den. Hah? Honda inyak, mah, Honda inyak. Sangkut banda tadi, puh, timpik kaki den dia. Tu mah Honda tu. Lah, lah, banda. Eh, wan banda mah. Deh, ya. Banda mungkur lah. Ah, faf, faf. Pi pitih lah dah salamek lah. Deh, ya Allah, lah, ya. Aja den buek Honda, Mak. Dari kapatang itu je kecek. Honda sajo mah. Lain ndak ado Honda lai mah, ado Honda kah? Lah iko bangkai ko. Lah, lah gaek. Ado Honda den, pandai lah den buek Honda, aja den buek Honda, Cik. Alunnyo pandai buek Honda lah dah. Alun. Alah. Alah. Ha, kok Honda ko aja kah? Lah. Hah? Ini Honda iko baraja lai, rusak lah Honda mako jatuah ko. Kadang tolong cakak lai ndak lah? Hah? Bisa ndak ado tolong cakak lai? Malam si Mang Kapak tu, lah. Iyo, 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 iyo. Mana tu? Pican camat. Lah, ni lah jago. Iduik kontak tu. Entah lah dari iduik lah. Putar ka suok lah tu. Minyak ndak ado deh tu. Lah iko gaek dak je pandai bandara. Suruah balakang lu. Kapalo tu puta kini nah, ndak ka den diadok tu. Ko den ka nyantak ko, di Honda ko. Mada, tilang, tangka. Nah, dio kontak tu, jan dipijak gigi, Honda ko ndak bagigi ko, lah tau ang. Ha, luruih kan? Dio kontak tu lu. Ha, luruih stang tu muko. Nak meh iduik dah. Yang puta lah stok kontak tu ndak mau iduik. Eh, rimpangan aku. Nambuang sawah tu. Lah iko bangkai, iko gaek ndak pandai mondar. Jalan deh, muko. Jan gas gadang sakali. Ndak iduik dah. Iyo ndak mau iduik, kontak lah iduikan. Alah. Honda ko lah tau, bawa kopeleng barem tu. Picik rem tu. Picik rem tu, jo kopeleng tu. Ha, iduik tu mah. Main ni kuah, kuah. Ah, ndak ngarti-ngarti tu mah. Ha, picik apo gas lai? Yang kurang. Picik baa, Ga? Puta, puta gas wah, puta. Ha, jan dikoren puta, lambek-lambek. Eh, ya. Lambek aku simpang, wah, lambek sek. Iyo, ha. Kan lain sih, lambek aku. Madah. Lambek tu ah. Sakik, ai, Ga. Kan lain, kan lain lambek tu, bodoh, ah. Wah, muko wah. Aku mati nak urang barang. Pijak lah wah. Anak urang ni kan, nak bawa Honda dah kah? Ah, rem, rem. Wah. Eh, eh. Tu lah pandai Honda namo dah. Dah bentuk tu picayo urang, ah, maja Honda, ndak lamo-lamo kan. Ndak paralu waktu saminggu doh, 2 jam. Tu dah mungkuang dah. Mungkuang dek, mungkuang dek lek. Ni langik dek, sabanta tu dah barajak. Upek ang? Ndak. Dio ka baraja Honda, Jang. Iyo. Tapi lai aman kah? Lah, iyo aman. Lambek-lambek se awak, jan ka jalan awak lu. Dakek siko se awak lu. Kan lai nak bawa awak dio beko dah kan? Ndak bawa. Ndak ado bawa dah kan, dio ado lakang dah. Kan dio jan lambek-lambek beko dah. Suruah gigi lu. Ha, gitu ah. Alah. Ha? Alah. Ambok sakali. Duduak siko ah. Eh, tahu dah, takuik dah nah. Apo tu? Takuik dah nah, nak baa kah? Raja Honda, nah, Iyo, nak baa kah? Ndak baa dah. Ha, inilah. Biaso. Gamang dah nah. Hah? Gamang tinggi anom tu. Iyo, malah tinggi ko standar tagak tu tinggi. Nyo, beko turun ni lah randah nyo nah. Walah. Ka baraja ndak kah? Iyo, iyo. Hari Jumaik ado sambayang Jumaik ah. Ah, lah. Ah, lapeh ka bawah. Ah, kan ndak babang dah tu ah. Ndak babang dah tu. Ah. Op. Ah, lah bisa nah. Lah bisa mundur saketek nah. Iyo, tu. Ah, kan lah duduak ang siko kah? Ah, tu santai ang lu. Santai ang jiwa ang lu. Ah, baru ang engkol. Baru kau ratek ang? Hah? Kau ratek ang mah? Tak ado ratek dah. Tak ado ratek dah. Ah, lah, engkol lai. Hah? Engkol lai, itu ah, situ ang engkol. Kunci mah? Ndak pakai kunci deh, nyo trondol. Lah, langsuang sajo manyambuang kabelnyo tu. Engkol. Yo, engkol. Ah, kan? Iduik kan? Yo. Ah, kan lah, lah, iduik dah. Ah, den naiak lu, tunggu santai lu, den naiak lu. Ah, lah. Lah, maju lah, lai. Hah? Maju nondang tu, lai. Digas, digas. Beko dah. Digas, gagah, res, cek. Ah, tak jalan dah. Yo, gigi masuak lah. Hah? Gigi masuak on. Eh, nak kau ni. Eh. Bisiak lah baraja Honda ni. Banyak dia yang baraja Honda. Hah? Kau agak kan? Kacamban ang. Eh, kalau ndak tu, kacamban dah tu. Tu? Kalua sajo tadi. Lah putuih aja cewek ang, yo. Yo, tapi improv, Pi. Tapi improv sih, itu. Kan tinggal nyawek sajo itu. Lah putuih aja cewek ang, dak? Nah, yang itulah yang nyo tanyo lah. Samak utak den, utak den lah samak, itulah batanyo. Bacewek dah nampak tu. Kama ka diarahkan kapalo ni lai kah? Kama siko lai? Kama lai? Siko. Kok kama lah, pitih. Aduh. Iyo, iyo, iyo. Lah. Eh, murah yo, nak? Murah yo tu. Samo yo kereta, kereta kan Cina ni, rem. Ah, kalau kereta beda mah, rem. Kereta ka lakang kaki, ah. Waduh. Kalau kereta kan jarang, kereta urang kan jarang ndak barem ni. Jarang yang barem. Eh, jarang yang barem. Terompa, eh. Rem terompa namo tu. Ba tadi kah? Aduh, deh. Habis nongkrong ni. Yo lapek karajo, urang lapek karajo, bawa ni karajo je. Tu baciriak muncuang namo nah. Macam meeh awak toba gini dah. Cek nan karajo mak tu. Yo. Alah, ilah. Yo, den nak makan salum pagi ko lah. Alah, caro. Yo, mak, ko minum nak lo. Ha. Dari mak, mak. Apolah teh gelas do, ciek den teh gelas. Teh gelas. Nak poka minum nak ga? Pi aia. Pi bali aia. Teh gelas. Teh gelas ah. Kau ni minum lamo ah. Nak poka. Tahu lah diuntuang lah. Jaleh pitih nak duo nak mabuik lah nah. Buka lah ni. Lah sambun ni galak lah sikit. Ya. Tu kuaci. Ya. Tuak lah, tuak, tuak lah. You nak apa? Tuak lah, ampek tangah. Jan nak mabuk pagi ko lah. Eh, tetap nak mabuk. Pagi. Borobudur jan lupo. Ya. Halo. Dari Borobudur ya. Ya, betul, baju caliak lah, baju caliak tu. Udah lah, Liak. Yuk, saha palupo yo, saha palupo eh. Jaleh kadai. Eh, ndak picayo lo, ndak. Lah, masih Allah. Hah? Kapalo tu kan nyo ado nah, kan nyo kapalo ado nah, dak kaden ado noh. Yo, kanyen, kanyen. Yo, setuju lah. Kanyen. Oke, oke. Ang lurus ang buah. Nak miduk dah. Nak miduk dah. Ang putar lah sekotak-kotak tu lah. Sorry, Mak. Sorry, sorry. Nak miduk lah. Sorry, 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 sorry. Nak miduk ya. Ndak iduik dah. Ndak iduik dah. Ang kadang pagadang kapalo ang. Picik dah, Mak. Picik dah, Mak. Dah picik dah. Yo. Picik dah, picik dah. Baik tu. Gas muko lah. Yo, gas muko lah. Gas ku bah. Picik gua. Kenapa tinju ka ciek nah? Oh, tinju, ya. Rusiak dah ciek nah. Be rusiak. Picik dah tu ah. Bala. Picik dah tu ah. Kontak lah, Duan. Alun. Eh, ya Allah, ya. Sorry, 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 Mak.